Pasir nggak ada. Pasir kan mau ke sini, cuman. Iya, kemarin juga WA saya. Jeko masih lama dulu. Iya. Bersih. Apa tiba-tiba mendadak Yang di duluin yang di ujung. Kalau kata saya mah, kalau yang di ujung mah nanti sebutannya di depan kita terus. Lalu. Tenggelam terus. Takutnya selesai ini gangguan sama saya. Kan saya mah kalau lokasinya nggak bisa. Jadi dia ini kewalahan. Selesaikan nyatreknya itu berbeda. Kayak aja lokasinya bukan saya. Yang udah saya Beda sendiri. soalnya. Barang ayo di tangguhan. Mau itu ya,